Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 16. Haqgaqlar hawr-eu Irsaqmeqlar. Khoerngae, Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer, aqyawf-anr zaq tiq ghaq-iq maqbaw naeq nya-aq. Saqlaer-aq, tsawrmyanr Haqgaqlar laer kur-eu Irjirtuv tsawrhaq pyeuf-eu aqbur zaqkhav tiq ghaq jawr-eu mae. Saqlaer Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Hawsher, Yahweh Miqyaer ngaq-anr zaq maqbi jawrle naeqlaf nga. Nawr ngaq-euq aqbur zaqkhav jawr-eu gar urler-awq. Tov-aer janr nar-aq, ngar aqyawf-euq baqdanae zaq jawrle nya-eu baw-mr. Khoerngae, Aqbyaq Saqlaer-euq tersar-anr narhaq-euq mae. Khoernar, Aqbyaq-euq miqzaq Saqlaer nae Irjirtuv-euq aqbur zaqkhav Haqgaqlar-anr sheuq-awr, aqyawf-euq khaqdzerzaq Aqbyaq-euq miqzaq bigeuf-euq mae. Garkawv heukawv pyeuflar ngae, Aqbyaq Kaqnaq mirtsaq-anr jawr-eu 10 khof byanlar-euq mae. Khoermirnae, Aqbyaq Haqgaqlar jawr-eu gar urler-euq nar-aq, Haqgaqlar aqnyir piler-euq mae. Haqgaqlar-aq, yawqha zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, danqbae-awr aqyawf-euq nymrsanr aqma-anr hawteq naeq-euq mae. Khoerngae, Saqlaer Aqbyaq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq yawbanq nawq-euq khoertav bi keuvle-awq. Ngar ngaq-euq aqbur zaqkhav nawq-euq bawkhanr-anr bi urlar-euq ma. Aerkhawf, yawqha zaq tsaevler-euq nya laer yasiq ngae, ngaq-anr hawteq naeqlaf-eu nga. Yahweh Miqyaer, nawr hawr-eu ngaq-euq yawkaq-anr yarkhaq darluf-ur. Khoerngae, Aqbyaq Saqlaer-anr aernaeq-eu, Hawsher, nawq-euq aqbur zaqkhav teughaq-aq, nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anr-eu mae. Nawr aqyawf-anr aqjox-aer janrnaeq mawf-eu nya laer janrnaeq-awq. Khoernar, Saqlaer aqyawf-anr yawkhav-aer janrdoer naeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf Saqlaer-euq maeqshi maqjawr ni caev-euq mae. Miqyaer Haqgaqlar-anr sarjax dzaq-euq. Khoernar, Surlav-anr ir-eu garpaer bawrtsanq bawrdanr jav-eu ircuf-euq cuq tiqtsanr-euq dawqpae, Yahweh Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar jawr-eu gar oermawr-euq mae. Aqyawf aer-eu, Saqlaer-euq aqbur zaqkhav Haqgaqlar-or, nawr aqgar nae oe-awr aqgar ir-eu laer ghae-eu le. Khoerngae, Haqgaqlar aer-eu, Ngar ngaq-euq nymrsanr aqma Saqlaer-euq maeqshi maqjawr ni caevbyov luf-eu ma. Khoerngae, Yahweh Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr nawq-euq nymrsanr aqma jawr-eu gar ghofler-awr, aqyawf-euq lafov jawrler-awq. Yahweh Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Haqgaqlar-anr paraer-eu, Ngar nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr yawkhav-aer bimyaq bibae lar-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqgui jircoer-ar. Khoerngae, Yahweh Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr heulof-aer paraer naeq-euq mae. Hawsher, nymq-mr nawr aqnyir piluf-eu ngar-a. Nawr zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Irsaqmeqlar laer yamyanr naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Yahweh Miqyaer nawr shaqzanq naf-eu gar yagaq-euq mae. Aqyawf-aq, bawrtsanq-euq manq tanqlav lof-aer pyeuf taef-a. Aqyawf-euq aqlaf-aq, aqcawq yawqghaq navluf-anr muir-awr, aqcawq yawqghaq navluf-euq aqlaf khawf aqyawf-anr muir taef-a. Aqyawf-aq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq dawqtawvluf-anr nae dawrnaq-aer jawr taef-a. Khoerngae, Haqgaqlar aqyawf-anr dawq ngaeqcawq le-euq Yahweh Miqyaer-euq tsawrmyanr, Nawr-aq, ngaq-anr hawmawr luf-eu Miqyaer laer kur-awr aer-eu, heugar ngar khawf ngaq-anr hawmawr luf-eu ghaq-anr yamawr-euq la laq. Khoermirnae, landuq khoerduq-anr Beqlar Haiqlor laer kur-euq mae. Landuq khoerduq-aq, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Beqlev meuq yawkaq-anr jav-eu mae. Khoermirnae, Haqgaqlar-aq, Aqbyaq-anr zaqyo tiq ghaq bawnaeq-euq mae. Aqbyaq Haqgaqlar nae baw-euq aqyawf-euq zaqyo khoerghaq-anr Irsaqmeqlar laer myanrnaeq-euq mae. Haqgaqlar Aqbyaq-anr Irsaqmeqlar bawnaeq ngae, Aqbyaq-aq, 86 khof haw-eu mae.